Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Tiri mumzinda wa Blantyre kumene kusogozedwa ndi Mayor Osman Jomo. Kuyemekeza kuti abwere pakati pathu kuti akulandireni bwana. TBP oye! TBP oye! Wakaduka sida iwe, wakaduka suja iwe, TBP oye! Ule Mungu Bwana Chaponda. Ule alichona gavana atu Komanso a MP ndima MP wose omwe mwabwera pano. Komanso Mai Maria Mwandre akasano sese Mwandre ule mwana abangiwani youth director ule mwana amaidi ababo ule mwana ineyo pano silichedwa ya Bwana regional governor Komanso Bwana watu wa minister atu Bwana Chaponda. Bwana ine chomo ngati meya wa mzinda wa Blantyre mukapita kwakumana ndi a president mulitengere utengawo ku Blantyre kuno tikunyozeka, tilibe malo oserera achinyamata. Taonani aganganya janali pampando alipira kuti konzera Kamuzu Stadium. Anthu ambiri Blantyre kuna makonda mpira. Lero ena ache alolera kuti tizitozedwa. Ndiye ife paja mukakumbusa profesa manifesto yawo ntaina adanena kuti atimangira stadium yabwino. Stadium ichebwere ku Blantyre kuno. Ndipo tiaziwise awatama ngatana lepera ali pampando kukonza Kamuzu Stadium. Ifeso tukuvomeza kuti Kamuzu Stadium yo isekedwe mwina tibangeso asapitwa Mtalika Stadium panopa. Komanso bwana mgauze bwana utasamagwedezeke yayi ifanyamanayo timuze kunkulu azilangu hapa ngono kunkulu yo ainimu wangu wa mada kunkulu mukapita bwana magaba amene wamusasekelele ya mukasekelela kwa mbili tukanga tukwaopa mwauze situkwaopa yayi analepera kuendesa ziko lino asiye profesa aendese ziko lino. Bwana Chaponda ndi Bwana regional governor taona mene mukutamangira pafupi mumaka kumana ndi anthu ena chopanga maubale tikuziwa kuti nkhani ya mafuta ikala nkhani yagale pompano. Bwana chifukwa chake achinyamata ambiri tangokhala chete tikupempheni Bwana Chaponda tizuke, anyamata alileke chipani chizuke, chipani cha TBP chisagone yayi ndikukwake anthu akutionerera. Ifeyo sitilola kuti makapena achazitukwana profesa achapitwa. Bwana Chaponda mukapita umene mukauzane tindifi director wa mphamvu zace tindili regional governor chipani cha TBP izizizi bwana tikufuna panopo ma t-shirt atuluke mundu usiri akulu wose boba mwiti kafuna jandiri aite
siye tikalamasie pagaliti apo akulu kundunda kumagona kwambiri zukani musisa chipani sakenga chamasile ya zukani apo wamini Rana muli kumpingi koma muli Bangwe constituency imene machina mpingi constituency Mapanga jena kubwera ni MP watu amene tinamgotera kuno ndezo napota nawe katika awe mgalo muno Parliament kwatuko linda nyamatanga mnabwera pano tikama lemekeza alachi komanso Tabatula maipi amene wabwera pano amene wandi Athemba Mkandawire kula Bede kula Vigalo kuli zathu mzungu wa kuchiradzuluyo wa mapinja then tikakhala kumene koko muntu wamkulu wakhala pai timapanga akamalowa ndiye timayamba pamene paja amayamba kulowa ndi alachi ndiye timayamba alachi opposition imadziwa kuti kwabwera akuluakulu kuno akamalowa wano muntu wamkulu timayamba ano tapa tikakhala kulemekeza ndani kodi muntu wamkulu eti ndiye yathu ija yakubangwe nimafuna kanyimbo kamozi ine nda kansala anga ameyanga ajo mutotokera kwa ntobwa then makonda nyimbo kwambiri atapa mabwera mwajita bwino atapa mabwera mwajita bwino mabwera alaji mabwera mwajita bwino mabwera alaji mabwera mwajita bwino mabwera atai mabwera mwajita bwino mabwera atai mabwera mwajita bwino mabwera aepi mabwera mwajita bwino mabwera aepi mabwera mwajita bwino mabwera Shalom Tibibi oye! Professor Peter Wamtalika oye! Nanga Tapa 1 George Abonda oye! Alaji Wanga amene wakhala 26 years ali pa plot number 1 pa parliament, pa plot number 2 pa parliament oye! Agamea Wanga mwana wanga wapanga ndeka Jomo Osmani
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.